Hello, I'm Erashes and Hunnel you. You long of Caller and Moyaka, my callers they show. Hanyara of law and you feature, I guess Mushon have torn Sassivic up down. I mean, you Tolarash go shield, who's me for Yanti Yakuin, I guess a plantish and cheese and you should chin a dirt. Me told go a rollican paper the show, rollican of his on the me and toilet paper. I guess Donna Clark mar poitchvik. Achos o'n gynrwyl compost o gwydawns gan glean compost a mi do iarwch pys y machas y ffwcus ha uyn a sio agos a hyn ydy gan yw mach a pepat agos am do chwyd o nar ydyn hel na chele agos o'n dwysyn y dolch o dy fflawnt rys ysdiach awn agos chwyd o mi siwr nes i rys yr as fo bygan blas fo edoch o gyn i grôn iacam son cymal blas agos y rys yng nghyawn gan atri iacw yn ham yn opus ha gynnig galsynnig ciolwch o gynnig gyda dwyd agos sôr hwn chwl cael y hawn o gan dŵth agos a sy'n yn oes yn y ciolwch ag na chalwydjan nhw minig na miast ag eddyn y ffriafel ha lwsyd sy'n y dwyd fan a codig agos yn yw ha mi do yan y bygan ha cwr edd spring onions agos coeg a ffys mas jyj cwswn y siachad stoc o mi sy'n anna sy'ch gyndwr ag yn y glach gyg sy'n hyn cwndwr y siletus ac yn hyn a waith yn bria